fua lau wa umataua o olea le pungai ua e whaapea mai ai o whea lo wha maoni o lea lo wha tau i leuti talo wha ino manatu o lea wa e tui a lo whatu e mana tua le amatanga iau mau i loi mata na e whai mai e le ai se unga o la ta mafutanga wa e ilo nei leo langa ma ua sui fo i o loua nganga unei mau mea no mana o iai ua le lea uma i le ala Sila mai ai i nei mea ua o whai o lalo i fore tunga mau o te tāu atu ua o fo i mai ai umatu o sio ua ola fasia i ta i whai tionga ai mo oe o te le i whaafiti sa o whai a mea sili sili Ja, talofa lava le paia mawalunga o le whaafonga tāpua i a maise fo i o lau sila mai mo i le nei fo i tae au o le astonai. Tae au fo ua whaapopo i aso lau soifua ma se malosi fo i o le au ona nei. Ua tātou toe lau lua fesila whai ai i luma o le atua ma luma o le nuu e le o tua o le nuu e whale lau wasi ma tatanu ai tangata. O le vi inga la le whaafo i le atua. Ona o lona alofa ma lona anga le lei. Ua tau muli pea i a te oe mau. Ma le whanau o le atua ma Samoa. I ona tafa e fia e le ngate le nei atu nuu o New Zealand. Wa veo mo tātou a inga lona lua. Ia e whapena fo i lo tātou atu nu pele mo na lau whanua ma ele. O lo o whaamuli mai ai le tō tele o tātou a inga e mese. Lo tātou atu nuu. Pa malo le soifua maruia le nei tai ao, malo fo i le tau atai, malo le folau, pa le ua pale, ulae ua ula, titie ua titi, ia ono le alofo le atua, malona anga le lei, ua ia wha moe ai pe au, vale, ia ma wha moe fo i le pe au langa vale. Aftai le atua, lau me alofa o le ola ma le soifua lau le lei. Ai maise o le vāvenga na e whaia mo i mātou le tae au nei. Sa whata oto ma tō whawha le atunu, lau whanau. Ai sa wha afu i mātou. I le ia afu o lau alofa ma lau wanga le lei. Na whaatino ai le vāvenga i le tae au nei. Ua e to e fangu ia i mātou. Se manua se ngia le mauli o le tangata. Maalua i lava i le lopo fia le o ngā lalulangia. Ai te i whātu a toi mapuna i fo i se oli. Ia, o le ua ava mua le tua i le tātou TANOA AVA i le nei tai ao. Tau mawha se ava, ma mori ipu o le tai ao. I le whaafonga tāpua i mai a le atunuu. Whaapoponga le nei fo i vai aso lei a tau sa vea se iuli. Ia, ma le TANOA AVA e te maua ai le sao. Ioi, ia, whaatalofa la ia lea. Po whea lava le atunuu o lo Fofonga ba iai, ia e maise fo i o lo nopia iai, ia le mamalu o Samoa. Ma iona tūlanga whalupe mawalulunga. A wā le tāwhatolu o le tātou vānu nofo. Ma le vāta ngata, le vāta pui o Samoa. Iona pa ia ma mamalu wha le malo, pa ia fo i ma mamalu wha le anga nuu. Ia e matua le tuu ia te utou. Au whai ngā ruenga tutofia le tua. I whata whai te auranga e fia. Malo, le ngā rulue i au tau whaiva pa ia, whaaftai te talo, whaaftai fo i whano no manu, a wasa moa marsona lumana i manuia. Le ngā tei lea a atu, ma whaatalofa i nai ta mamtina mātutua i le mawhai o na ngalo au tau, ia, a wā fo i sa au tau fo i whaamanuianga i le nei aso,
ia ma le tātou tānoa awa. Lea ua tātou sila wha iain i le nei tae au fau. Ka me moe sa mluia lo vai aso ua tona i atu. I whaiva alo filimba sa whenga iai. O whaiva o le ngatri whale. Ia o whaiva fōi o le vāte tea. Ia e maise. Ia o whaiva o le tua vao ma le tua sivi e masani ai. Le ala usu ma le ala seu o Samoa i le tala loloa. O le mea ngā lulue uma iai i o tātou tangata. Pea whaila ngā o eri skanka masangi le ngalue. Ai leo le ai mai le maketi. Ia le nā. Pa lolo soi fo manuia ta mam tina mātutua i le ngātai mauta malawa. Whapena fo i mauta ngase o whale o tangata mātua. Po o whea lava o lo tau si ai se ta mama se tina matua. Se a inga whamia ina na a inga. Ia mea nau te whatu au tu auto te whata mala. O le teimi lava o lo yellow grandmother po le grandfather. Iau au tafa tango e whatala noa. O le ase me mana o ele to ina mo le olo matua alu e whai mai se toast se fua moa. Sina i puti. A o sina ipu koko fo mai le koko master. E alwa fo le aso tato wo e whai miskako ipu ki o le koko Samoa le koko master. Na le ua tau ma mafa mai le to tele whai ngofia fo mo ta mam tina matua. La to te li to i kuli solo ai male koko malo fo le kongi kongo le ulo. Fiu a sue. Ale lopo le alkei me makala ai ma dissolve. Ia kama le ngale mixa e ngai ngofa teimi mana ia. O le tau malu lu. E whatoa ave se atulo jacket va tulu whafonga mai le atunu. O lungo le ala tele le anga i mai le au ki lani sifo se i o mai i Mangere Bridge ma o le matua malosi o timunga. Nau amatan tau PTC fo ia le timu. Ai o lo matua ma se e lava le awala ia whapena fo i ona angi e whaisi malulu tele o le matangi. Ia mana i tonu o le tātou ofisa whaasa lau tonu o mai. O le sa hola leile hita. Ke le lopo o lie. Le sa marianga le lei ngangai lo le leile malulu leu te sauai. Sau lo ki lo ma le hita. Ia le nā whaftai le tua le nā vai aso o tuna i atu i wha au matiute sa whenga iai. E le ngata fo i lea o na ia tātou whanau ia o onga. Sa whenga iai mai la tau le vai aso mua le toi taliu mai i lea onga. Ia, nai tūte i lo le uman tātou wa onga uma a umise tu uanga e o mai fia. Ai apupu ufo le tu uanga. Ia, e pe e whaatūtū ngata le toe usu i lea onga. Ia, ma lo tamaiti, a moe Samoa se teimi le lei e whaalongo ai i lau whai a onga. Wala tō telefo i o le tupulanga telefo. Ia ma le whanau a onga. E mata mai i asto nai. Teimi lea o mawai le panga noa fo i lea ale tamama le tina. E ki e le lato TV tonu o le sitting room. Ia na whewa ia la ia leo tamaiti mo mai ma whaita tala mai i tala ia tātou tala tangata mātua e whaasa i tamaiti po le i lalo ane o le looseful tasi tau sa. Ia le nā nisi o lo o asia i tātou le nei mai teipi o le tau sanga. Whaatalo whaatu, ia mau wholo whaatu, ia ma whaafeilo i atu i ate. Oi, welcome to the land of the long white cloud of Aotearoa, of tangata whenua. Ia, ma lona malanga manuia i loutou lātou i le tai, lātou i le ea, ma le lātou i le ala. Whaafitai ua, whaataunu mai e le atu o le whainga malanga, ma le saunga le mō, whailoa i fo i maainga, uo me maasani, nai whanau, nisi fo i olo anga i mai, ono o le sa ili matangi, i tūlanga o le soifua malolo ina mangase ngase. Ai lau fo mai, ia, nisi fo i o malanga mai i aso whaapitoa, nisi o lo malanga mai i whonutanga, nisi o lo malanga mai fo i le fia mafuta mai, i pe au wha mawai o nisi o ainga sa pele le loto, ua wala au iai le tua, lu sui o le whono, ma le tu ua o le malo, i o nisi fo i o mai o lato whonutanga. Ia, e pe ila o na whapena o na o pe ai le sa o le fionga le li parimia, le fionga le minister,
le au malanga mamalu ale ofiso le palemia mai latou o lo vaia le tatou mataupu lea o ngā luenga whaavaitaimi. Whatalo whātou le iatou o savea iatou tau malo atu fo le soifua maruia malo le tau watai o tau tiute whaafitai o maua lea lau o tau malanga tuai e mise la wafionga le li palemia. The Honourable Prime Minister of Samoa le lauli le Maria Toa le watea polota i vau Fosi Schmidt. Whaafitai le nā nganga le lei, o le tamao le atunu, o le tiktai o le malo, o mawhai ai o nā e se tō whā. E malanga atu, mawhai loa i atu i le whānau o Samoa. O alumata ma whānau o le atunu, e whaasino i ate oe o le tamao le atunu. Whaafitai wa e le amana ia le pola e motu mai tua. O le au loto leanga ma le au tau wha leanga. Tau saili se masei e wha leo ai se winga leanga milo. Se whainga le lei na ia mawhai ai o na amana ia o tātou tangata. Wha tāua ina o tātou tangata. Whaafitai lau fionga le li pāremia. Ua le e apo ina le pola le nāna motu mai tua. A ua whaia le mea silisili o le finangalo le malo ma le tō whā a le malo. O autou wanga ia tuai e mise lau a fionga e whaatalofa, ma ofo alofa, fusi ma opo atu, i le tama ma le teine o lewa no mai, misia o lātou mātua, ma o lātou ainga, ma o lātou sio manga, o nisi e whai whanau. Teimi mua lea, ia ua whaamawina, ua iai se teitai o le malo e mise lau a fionga le li pāremia. Wa fio mai ai ya ma mafuta ma feilo i atu ia ma fa pena fo i ona fala i au i lau saunoanga fa loto tele ia i lato wa tasi le name o tula i mai wale ai se so tanga fo le mo lato ainga wa no fo vala the pastoral care that needed so much by these brothers and sisters that are on the regional seasonal employment scheme. Ia le nala ia. Ia la le au nguku vale ie fe e solo ma complaine il malanga al palembia. Ale ma puni au le ngutu. O le tamau le tunu o sau e asi lana whanau. Ia o lo ngā lulu e whaavaitaimi. Tau te fiu e li liu, mawhau whaunga o tangata, wātiri, loto, wātiri, tari e ai tangata i a te auto, matu ai ngā loto whewheu ia wai ai auto. Ia anti la ia, sa aole tala le palemia, ia wanti la ia, whātu wā ai whaia. Ia le nā, au te whanonga atu i le saunuanga fo i le so upu, masalo e anga i mai lunga nei, i le whai ungo le nei vai aso, le whai ngā malanga, ia fau atu mo le vai aso fau. Ai, oka se tā ua tele, tina o no i o ma pisa tangata, au le fio mai le palemia. E sa ua sa ili malo, le foi ua whailoa i atu le whanau o le tunu, le mamalu o le tunu, oka. Se va ainga i nā mātango fie ma le māta lasi o le wawa ai atu i le tumu o le whaata singa Samoa e langolango ina le au whainga luenga whaavai taimi a mese o le whai malanga mai o le fionga le li pāremia malana au malanga. Ioi, au tō whaafonga i tala i whe mai. I sau fose pāremia ia mea. Ai silo. Fe mai nao le minsta, ia ma le whaurulunga le matanga luenga. O le le tau whi au iei. A whai o whainga whaavai nā ia tu le epa ma le HRPP sa iai i le whaase fulu mon tupu tau sanga wa tuana i atu. Wa le toi au ngā. Ua mafu. Ioe. Ua manongi leanga. It is irrelevant. It is not usable for today's situation and time. Ioe. Wa sui le malo, wa sui whainga whaavai le malo. Whaavai fau ia. Ioe. Alu se iwa ai lau whanau. Aisea, le sao tā ua o le whanau o le atunu, le whanau whasino i lau fionga le li pānamia.
oka se nganga whaafitai. Tā wawa ia tu iai. O nisi e malingi loi mata. Ai ona o le manatu fo i lea. The emotional kind of sense of know that you feel important. We manatu o oils tangata ua tāua ua awhio mai le pāle bia ma le minstam le whainga malanga mamalu. E asi mai o tau. O a mai o tau le whanau le atunu. Ai le sau wha vale a fo ima wha te mai lona whata. Tu lau le wha fonga le atunu. E sau ea. E sau ma a ao ma fola. Ai mai lisi lima se lau pu Samoa, mai lisi lima se lau pu sa tuna. Wala. O ai se ale ma ofa. I le anga le lei. Ma le manatu o le matua moe po. O le matua whaitama. O le matua alofa. O le matua e le whai mea whapito. Peila o le mea le whi ei mai eila wari ia. Ai me se a le tua le chapipi. Ai whalongo ne ia lato podcast ma lato social media ma upenga ta whailangi le whai mai ia lato whatalanoanga ma abuse mai eila social media. I mata upu e te tau ana rotea, ma la ngai te tonu le mautafonu ma le pale mene, aia, pala mimi, o i pala ai. E whai ni tala, ma whi naunga whapea, e la ngai te tonu le mauta, awa foi, na le tutu e wha, tu atu la auri, tu mai le minsta, Ioi, kwa ka fuea i tonu le mautafonu, ia o lei lola se paua ma se malosi anga e langai mea na i tono al mautafono mai lo wha ngā mai i social media. Platforms ala lato lau wha se lau ia loto leanga ma wha olo ataua. Ia na saua ia leo le ngasu ma le la pisi. Okai. Ia o mai leo le wha ta lofa. Ia te tau o uso matua wha fine. O wō ma paanga ese o lo o ilunga o le tātou api o fōringa. Facebook page, whapena fo i ma le tātou YouTube channel. Ai maise, ia o nai o tātou uso ma le atu nuu atoa o lo whaalongolongo mai so se tafa o Samoa. I le whaonga ina fo i o leisi a tātou wala leo. FM 106.1 i Samoa atoa. Ia ale nā wā fia tuai. Ma le whaafonga mai ana i o tātou uso i tuila mo manua. Whatalo whatu tuila manua i ta u, whapea fo i whitiuta ma whitai mauro senga. Lo iai i o tātou ainga, tanga lo matua. Talenga pupoli i ma le whalwha o lo tau ainga. Tau ma whalofi i le whale lua. Ai mai se fo i, ia o lau whianga tau ili ngā le ai. Ia ma o tau uma o le tātou ainga. Sa tanga loa matua, o suri i o le tui manu a mānaia. Ia wama aila e, desi tama leo le, o tutu ila ma manu a ma le whale tanga loa matua, le tala noa ma whai le tautua i a Samoa. Ia mā lo tāpua i mai. Whatalo whātu lunga o le tātou apia fōlinga. Waina lepa mano, le uli mano, ia mā lo lava le soifua manuia, no meneta, mā lua fau, ta alofa lava mba lole soifua manuia. Ia, whapea fo i leo so e ngalu e pati. Ta alofa lava The Curious. Ma lole soifua manuia le nei tai au. Wai lima ta lava mai. Peer and pair character. Holding this belly. Laughing out loud. Ia, ma lo The Curious. Vatalo fatu ia whaasalalau. Nua. Ma lole soifua manuia. Timoteo Tofilau. Ma lole soifua, whaaftaile mafuta mai. Ia, ai masela, o le tamaitai o sina. Talofa sina, leo, alo, whaaftaile mafuta mai. Williams Dennis. If you are looking for a professional trader who delivers consistent results, I highly recommend the what? Of what you trade. Okay, talofa. Malo, William Dennis. Ia, whapea fo ia le sueina, talofa sueina, matautia, whaaftai, mafuta mai,
sina leo, malo le soifua manuia le nei tai au, ia, whatalo whātu e le uso ia tausili, tua i malo. O tila, talofa o tila, malo le soifua manuia, vi le tua le nei tai au, whapea fo ia le sunga ia tāvita la vuka, alo le soifua manuia lau sunga le whaife au, tai le mafuta mai i le nei fo i tai au, whapine levi, lau vi, tala le lei tāpai, talofa lava, vai tufa le tātou porkalame. Mai e fo le whasisilanga o te whailo le whangatia le tātou tonu, ma le to atele le fia se lau wafe, o la tau e mafuta mai ale i atou se vea le lua se furu mon tupu tau sanga watuna i atu. I ai se vai teimi i ona whailo le whangatia. Ia ona, i ai nisi ngā luenga o le a whase e tua ngalu i ai le i atou se vea. Ia wata tofi fo i ai. Ia, ai, o le autou sila lava i ai. I se si fo i ala leo. Ia ma se tātou independent individual channel o le a mai moa mai i ai Samoa. I se teimi. Ia, ai, o le a whase tua ngalu mai. E le whaunga ino le ala leo. A le siu fonga o Samoa po le radio Samoa. I se teimi o i ruma. Au te pole o le a tātou te mafuta pe lava. Alo pepine, whafteitele lava le mafuta mai. O le sunga wanga papali. Alo se fumaduia, whafteile ni tai au. Whatalo whatu e le uso ia aloi makuisa, ia, ma le ainga e misel te maita Johanna, ma le whanau i le lo. I Napier, Hastings, Hawke's Bay, ma le au whainga aluenga whaavai teimi, ma lava ma te tai o lo latu wa aia, ia o tātou uso matua whaafine, o lo o ngā lulue ai. Ia, o lo whatu, ia, so alo whaiu, ia te utou uma, o le tamaita Johanna ma le whanau, whapea fo i le tamale ainga, ia aloi makuisa, i nā Napier ma Hastings, whapea nā fo le tamo se eti, o le tamo Hans, ia whapea fo i, ia le kākam kaukia, ngi ngua whaeruanga. Whatalo whatu fo i le tua fine, so alo whaiu, ma alo le soifumduia, ia, e mai se fo i, o ngā luenga o lo whawhenga iai i le nei vaenga o le tai au. Whatalo whapitoa lava i le te nā pele, ia tapu i tea, a tui ali, ia whapea fo i le te mamatua, ia tui ali i sofa, Takapuna, North Shore. Alo le te talo whawtai le tāpua i mai. O whasalarau, talo whalava, malo soifumunuia, Soy Munro, alo le soifumunuia, whawtai le mafuta mai, le TANOA AVA i le nei tai au. Tufa le tātou polo kalame, ina ia mawhai fo i ona talie, o tulifau, talo whalava tulifau sa masoni, tausili tuai malo, talo whauso, alo le soifumunuia, ia, pena taunu watu lau koko masta, nafi ali stau, ia ne nā, whafo wina tānielu talo whalava, e ila uo, toke lau, o le sunga e whafo wina, tāwala au mai le asona nafi, mai le ataua. O le to e laua o lewa na unofo i moto tua. Ia le lau o nofo i New Zealand nei. Whawhitei tele lava mo le tātou polo kalame e maise. Fōringa mai ai o lo o na nau le alofa o Samoa i nai o tātou uso matua whawhine o lo alala mapapa au i toke lau. A whaafonga mai la le tātou tunu i toke lau aleo o i ai le tātou polo kalame. Taloha ni. Whatalo whatu i loutou pa ia ma loutou mamalu. Whamui moe o lo manuia o tau, ai maise ai, awane i lata tele o tau ngā tei whale. Lea ngai whaisi malo losi tele o ave, ia ma malo losi o ngalu ia o te vava ai atu. Ei o lo tei ai ia le ngā tei whale. E whai asi mtua sou tele ia ole ngā tei whale o toi lau. Awa tau te popole. Nā tau te whalongolongo mea i me ole misa i asa mo la tau ia ma ia valea fu i le i malanga atu o le pandemia. Ia, tau tele o tau wa tangafa fo i o tau ngafa. Ia Samoa tūtau tas, ia, mai tau tele to e lau o lo o ngā lulue i te tonu o le tātou, ma le ofisa o to e lau o lo o ngā lulue i te tonu o Samoa. Ia, ai on sai. Leo talitono, ia o se taimi
pe ona sa no le fiong le li pane mia. Ni me mawhai o na ala tuai se fesoasoani i o tātou uso. O le mea le nai mawhai o na whai e Samoa. Ma fesoasoani atuai i le wha malosia o lau tau whinaunga. I ani usila, a wā i a au tau mana onga e te tau o na whaatino. Ia ai maise o lau tau saunga le mu, o lau tau sio manga, o le suinga o le tala o le tau, ia ai maise fo i le nā o lau tau ta mao a inga. Ia mawhi malanga inga. Awa o le mea monia, o toi lau, o lai tau si atu e Samoa, o le tau mafa, o loa, o le pensini, o le kalasini, i o le almea la fai, o le tātou te alolofa i o tātou uso a Pasifika. Ia mai lei, toi te tiale se me ese, i o le tātou ngangana ma toi lau, o tātou tū manga. Ai, e alu motu o le Pasifika. Te ofatu ana o mai tutuila, ne va ia ma va whangota o tutuila le Starkist e o mai lātou te whangota ina. Ea le ngata i whale o toi lau. Le ai se motu o le Pasifika e whātu stusa i ai le motu o toi lau. I le me tau le ia. So se tu ai ngā ia. Ia. Whiu mai ai ia mai ai le songa fua tau le asa, koe e wakulisim. O lewa tele o na tele le ia e taa malalata i tua oi ia o ngā sami o toi lau. Ia, ne mela le nā. So ia kako ke ai awa lea fua i le fuafuanga le malo Samoa ia mauna teita ia misi le pane mia. Ia ma mea o lo o tau mawhai e fesoasoani e tuai ia toke lau, mana i o tātou uso. Matua whawhine toi lau. O le si mea mali e tele. O le atunu ulu nei o Samoa tuto tas. Toi titi lava, le aise pito nuu, mase atu nuu, o le atu Pasifika. Ele o iaiso la atu tamai nuu i to tonu o Samoa, i lau whanua me ele o Samoa. Nale wingo lau tala, e aile aio fiti. E aile a aio niwe, ia ile ofisa ma le nofuanga ua ngā solo fo i eito e lau. E iai ia le pito ia o wa o i vaipuna na e tumu oi niwe. O nunga o ia pia ile aio niwe la fo i tumu oi. Na iei tangata e lise. Ia o oi i le whaasolo atu le i taito ambua ma saina. Ia o na fo i ei nale aio tonga. La waki ma motu a pua au nai ta o toa ina o la tau ngafa. Ia o tau se sila lai e. O le matua to o tele lava. O isi atunuu. O lo ua no nofo ma whai ao la tau ia la fo ele ai o Solomona. Si sila e. So, with Samoa independent, there are so many little pocket nations and countries within our own country. So it's an island within an island. Ia le mea wha nai loa i le loto alo lofo Samoa i o tātou tangata mauso le Pasifika. Leo mawhai ai o na tātou whātanga ina fo i lātou. Ma tō atu nisi o tātou ele. Lango Samoa, o le atunu o lona whawai lea, o le lofa. Ioi. Le lofa i tangata, a lofa i tuaoi. A o le tu ai ngā mea le te wawai nei i ai i te tonu o Samoa, ma upu whai o malo. Ua whao ngā se le polkiki, e whaolo a tau ai e tangata ua le o toi tū malo. Langona maloto tangata ina ia whei tangai. Whetau wai, whetu ia i whaia o apoa. Ia sumu e lesi lele fo e lunga o tala ole. O lea i upenga ta whailangi. Ia, pala lau vale ane. E pala lau vale ane. Ma whai upuleanga iai. E whai i le taitai, ma whai i le whai ngā malo. Ma fua i se ale mea le nā. O mana o ta watu ia te o tau mai o te launga i pēa lava pēa. Se i o ina matua ulu mo ta folau upu ma aine i o tau fatu mo tau loto. Ai se alanga o ina le pongai o mea leanga uma
o le loto. O le loto. O le loto le tangata. E mafua sea. Ua le tūmalo, ua le ausia, ma whaamalia ina lona mana onga. Le ala mana onga, fia tei tai, fia uu le paua, ma le pule, ma le mana. Ea, e whai e le whaatonunga, e pule pule tutu wai. A ua le mawhai. Ua le toi fina ngalo i ai, le valu se furu pasene o tangata o le atonu. Tala sa o le tala nina. Le mafua anga le nā ua tula i mai nei le feita ngā i tonu le atunu. E sa o le tala, a le fionga e atua olo na whale anga fulu i le motu. Ma o le pelestene fo i lea, o le senate o le maa lo tuila manua. O le tamali i e ngata ai tamali. O le toia ina e ngapa ai. Le matua o le toa wha mapo o le toia ina ma le tangata matua. Pe mai a. Tu le profesa ia. Te koi kiki umala langi a le whaka ilo mai mako. I su ngā tupe fo ila tu le pamale chapi pila na alu tuila. Whai mai le tala tu aolo. Ala na o fai atu i le to ina matua i atu lepa. Leanga o ina le ulu o le mata upu lea. Whai mai le tala tu aolo. I le mawhaina ngalo i atia. I le whātau tonga le tausanga lea na se ima vātu neina o wanga i atu ai fo i sa mawhiloa i e matuao. Ma le whale tua i a pai, anti pai. Ma le tala tuaolo, te loa le ataua, ana ua fi le mū tu le, pa le fo tu e whai, o le tala fo i lea tu le tuaolo, na whai, mua fo i le si ana whātala noa. Malana launga. Mai tu le ana ua e fi le mū. Wa levan file mu le atunu. Aua le poto e talia le manu malo. Ai wha valea e talia le malolo ma le whaia ina. Ia matua i e tā pena e fia maosi. Le manu malo. Ai ia e matua i lava tā pena foi. E osi matalia ina, lau malolo, malau to ilalo, malau whaia ina popo. Ne? I le se lava le tala le nā. Mai whamanatu mai pē i atia. O le a se langi whasino i le to ina le man yasu mani tausanga o tutoe. O le a le mea o le a mana tuai. Mai o te ofo foi. E te tau ona ia maua le nganga fia ma le nganga whaftai. Because if anything, la uli, ale mali atoa, was still a product of Tuila Epa's leadership and guidance. O maua maile winga le tala lea. E o fo i wa ese taimi, matulanga wa tulai mai ai, la uli o le te tai o le atunu. Sa iai fo i le sao Tuila Epa, i le tapena ina o lona sa folau. Ma lana ta inga lea ua tā tupu ai le tae au le nei. Ua tū matila o i o le te tai o le atunu. Sa iai le sao i matau o Tuila Epa. Le ala la le nae lai o na utala noa atu whapena. Au te ofo lava ise ta māmatua, ta tau ai. O na whetutu na i muni au i lana whautanga. Ma ia fear at some point. Be glad and be happy. Be cheerful and say to himself, sa whailo sao le te tai leo o tūlai mai. Sa whai mau watali. Sa whai mau soa. Sa i to tonu o le li o le a inga sa o taita i ai. Ma whaia ni whaata i ta inga le lei. Ma wheso soani, i lona tūlanga te tai e ta pena i lona tai au. Ala lea ua tau lau. Wa tini pa ole uto e te le fia ai la ina o se tasi la lea a ole e mawhai e oe de ta pena le isi to sfurma le to wha le na olo iai. A lea, ua motu e se atu le tama. Sa siva yo au tafa, sa ai yuli yo au tafa.
O le point nā no mana au te tala noa I le aso le nei. A positive point. O le tā ua ia pa e toi tanga I ma toi sila sila. Awa, sa iai lava le sao o le fionga ia tu le epa. I le tapena ina o le tae au lea mo lauri. Ioi, wai le ese o le fina ngalo le atua. Ina ua fasili. Le ati kopo ia tu le epa pele yo o stemi e malo lo mai ai. Ai lafo le ula I tu atau aua umo na ia su I tau le tini. A le ale tala tu le epa. Le ai masesi o la uri ia. Se koe whaiak, le ai masesi. Kele leo kele. The silence is much more louder than screaming itself. Le ale tala tu le epa, e kau le lango whamai. Le ai masesi hanga waa. E musu musu. Le ai masesi hanga waa. Mai afa peo te pese atua I lai. I le awari I uma ia e whai tala I le pale mia, ma le te tai, ma le malo, ma le minsta, ma le kapeneta. Te whai ngoina. I le imani se anga wa, o le au le anga wa. A whai la ua whapena tutu la e pa au te ofo I le maasi asi o nei tangata. Ma le mama, ma le tutu la I loa o. Aia, e alo fanga fe mailanga e lofa le tō ina. O matua, ma umilan tautua. E lau atu wala o tau e tula e patou te vālea. E leise si o tau e anga vā. Ai tau te no nofo I lava mpupula mai mata. Ana wau, au te tau atu. Pe ana o se whaipule au tonu al melea. I le saufa inga lea. Au te matua tu, lunga matua whai atu le tala ia. Au te matua ofo. Ia la fonga ma ia sao noanga tu la fua I whapenei. O tātou ni te maiti. Oi o le asanga whai I whapea le mamalu o tupu ma ia. Sa li poi ai oe. Ma lauta I ta inga. Ma tutu atu yo au tafa. Ai whatasina whapea le vā leo le tātou vāenga whauwhai. Au tala nai whai, e mau tū loma walo e selo male. Ioi, mal pati. Ale nā mi milo I wholo o tau wha ma popo o sisi vaenga. Nai ei tangata totoa ina. Ai telefo I le au pala a ai nai ei. Ioi, o le ma whai ai iau na. Wha tupu sisi la ngona le lei ma se tā tupu fau a new beginning. Peo mea fau I e whai atu le tamale. Lea tātou no nofo e whapenei ma tātou tō I ina I whai lava whapenei. Mo le ma whai o na tātou whaia se tonu mole atu nu. Ana o na tātou tau ma whai e whaaleanga ma ta lepe ma so sofa mea o loo tau ma whai I aile lai tu ia manuia ma lilingi atu aile whaamirianga mole atu nu. E le se le tala le nā. Nā tātou wo e tale pese. Ai tā pena le tātou whilo inga ma le tala noanga fo I ma le fionga. I le li pule o le tātou whale tāwale. O Mega Cars. Le tō wha iatung Sia Pio Wilson. Sayo palama. Mama fau fau leo wale tau lau lili o le vau o lo valasi manu lele o le vau
e te talia si o manao ina te tala mai alo fatu na oia mai lasi o te papa si ulangi o te fola fetalai pe atafa fesangai e te alofa moni ia te au ina tatala mai alofa tu no ile ufi ai fe ile papa e tau mao tau sala afai wa emusu sau se fai mai longo e tino le masia si eu finangalo tau sala wata upu fai mangana Tele manava ai leva ve atamai ai fai pea ia tali tawane ai fai va utamali io le fetalai na whawhiwhianga mai I le suea ma ilo band vai wa whaifo I langi le whaulangua ma le tuli ngasi a le na fo I ali I pese. Ia ai ua le maua sea valoa tātou te sota I ai malau lua fsil whaifo I ma le li pule o le tātou whaleta vale o Mega Cars. Le to whai a tongsia P.O. Wilson. Ia ai po whai lava o na e wala au I ai I lana telefoni le o lua tasi fa fitu ono lima fatasi ale o le nafoi malanga sa o lava ia I le lato tuatusi le lotoa le te le ta vale au le lima le mata ngofie ia e te fidi ai lua selau Cavendish Drive I Papa Toitoi 200 Cavendish Drive I Papa Toitoi, numero lato ofisa, lua fitu, lima valu tasi lua, lua fitu, lima valu tasi lua. I le feilo inga, ale fionga le li palemia, ia fa pia foi, ma le palemia, o New Zealand nei, Honourable Prime Minister Christopher Luxon, ia ma le tātou palemia, le fionga le lauli le mani toa, Palo tai vao Fosi Schmidt, ma tala noanga, bilateral talks, o tala noanga fesopoa ia, e felava sa ai ia mata upu fa vao malo, e a fi ai ia tunu u mai lua, ma le nofo fi le mu, fa pena fu ona fesoso an ia I ta mau a inga ole o atunu. E se le taua, o mata upu ia na lotea ma papa ia le talanoanga a pale mia e to lua. O tulango tātou whemalanga inga, Immigration Act and Immigration Services between the two countries. Ia o whetuna inga ma whiutanga inga, I le tulango le saunga le mu o ngā ruenga whakwaitemi. Watasi foi lea poloketi o ngā ruenga whakwaitemi. E te tau lava I lea tausanga ma lea tausanga nā sia. Mā siasi ma hautalu o la tau la whono wa pe o le wha moe lava sa I ai le tele o tausanga. Ina ia maua I se awa no mo I la tau le ini o la tau whailonga mani tomai masani po nianga waa poto a o awina. Low skills, ia po le umafo I lea onga, ia ma tele lava I nga ngai I le tūlanga fo lea o au manga. Ua whai a inga, tausi le a inga.
O tangata la na peisa wha moe moe ia le tāpenanga fo o le nei poloketi o le RSE, ia e peita iane. Ia leo wawai atuai, o mai ima leo leo, o mai ima whaia onga, o mai ima i tausi mai pasi po le au tausi soifua. O mai ima istangata e iai o lātou o uina lelei. Ia le mea lana watuk. Wa le mata i tuina la ia inga na. Ia na tupu ai lole o le whaalawelawe lea. O le sioki o whaiaonga. Sioki le tausi mai pas. Sioki le au tausi soifua. O mai e ma leo leo. O tausi sila ia. O le mea lea, e te tau ona tau siaki le lei ma qualifications o i la tau i o mai i ngā ruenga whaavaiteni. Pe o ngā ruenga ia, o le tau apu, ngā ruenga whaatoanga, ma le wha moe moe. A wha peo fo ia manuia, ma oa uina ai ni to mai fou i mea tau whaatoanga, ma tina e o la fumanu, whale whasimanu. Ia o whale la fumoa ma. E mawhai ona atu i Samoa ma whasoasoani i atina e o whono whawai. E whao ngā i ai me totia ma le poto fau lea ua o ina atu i atunu i whafo Australia ma New Zealand. O le ala fo i le nā. O te le i tio ai ina ua sau noa le fionga le li pālemia. E te tau o na toe tau fitasi mai lava le whangutu o le poloketi lea. Se i toe tangai ma sila sila, ma wawa ai to o e au talu le poloketi. E le ngata fo i le nā. O le au wala sa fili mai ei tangata nei. Wa se e se male malo. And I think the government was trying to explore some different ways of handling the RSE scheme and also the selecting process. Ia wafo i nalu walu fai whape nale mea. Ua wha au fai ma se tasi e taua ne ai. I la tōu sai ai le whaatananga ele malo e sa ili maitanga ta whai ngā luenga. A le lau mana i o le o iai i whono whaavai. E fili mai iai e whono whaavai tangata e anga waa e o mai. I ngā ruenga whaavai te. Mai le ngata fo i le nā. Wa whaatino atu ia ngā ruenga mātina e whono whaavai. A wale tangata e whaia ngā ruenga. Wale intangata e whaia atinae. Aisea. Wa sau sori wafu. Wa mai i ngā luenga ia. A ole te lefo ole se senga wa tulai mai ai. E mo i olo mo ai se vaenga o le tātou ta mao ainga. A ole mea foi wa tulai mai tono New Zealand. O mela ia te tau tilo i te itai o malo ina i mwhai le whapaleni ia le tūlanga lea. Wa tele ina o mai tangata o ngā ruenga whawai taimi. Whai le ngā ruenga. Sa te tau no o tangata New Zealand e whesosoani e whai. Matatongi e i lātou. E o mai o tātou tangata e o i whaatoanga. Ai sau le solo o tangata New Zealand e o e tutu le leina o le benefiti a le work and income support. O tau se sila la iai o mata upu e tala noa ina. I le tā ua tele o whiutanga inga e whaia te itai o malo o minsta ma whaurulunga o matanga luenga. I whonutanga ma mea nei e whailoa iai o tātou te itai ma te itai o isi atunu. E te tau na iai le pāleni, and there is also a control, the mechanism of the demand and the supply of the labor,
power. Wa whaafonga la le maari o le mele le whato nei le tāua. Ele I whai atu le la uli tā ofi ma tipi motu le mai a lio le malusi anga o le poloketi o tangata ngā lulu e whaavai taimi le ai. Tui e tau te whaitala pepelo ma utau mimilo solo nā mea ma whoringa mai ai ua tā ofia e la uli se whaamanuianga mō le atenu. O tau nā. O tau nā tau te langa le whaamasinonga I temi uma. Tau te o whai I tangata e pepelo uma me e whai. A o le a e le me le e lafu le e tu whātu. Le tu whātu tupe I tangata. Ai o whai mai awa lava ni talia ina e sisi nā me e whai. Io e. Patalo whātu ia maninoa. Watching you and saying good morning from Dannevirke. Talo whai. Alo lava si fumunuia. Polonga, leupena unasa. Ia whapea fo I alo tofusi. Tui sa emo. Alo lava le si fumunuia. Whafteile mafuta mai. Tamau ainga nonu afo. Watching you from San Jose in California. Talo whai. Malo si fumunuia. Al Morgan. Talo lava malo si fumunuia. Watching you from Seattle, Washington. Ia lef siri mai nisi I le. Ale umano wha mamla matu. E ai le tai au, le whailo le whangatia, po le ale ngō le tātou por kalambe o le āsila sila, I ai mamai moa, I ai Samoa, ese mai le Radio Samoa, I se teimi o mua mua. Ia no wha manino ātiri atu lea. O le channel a se e iai le a tau sa vea I le lumana. O sa oe wha, piniki toi e vau, talo whalava, whaiva I o sia, manuia tele le tātou por kalambe le a taua, whaaftei lava, Michael Utualunga, talo whalava, whaaftei le mafuta mai, Teofilo au waa, sunga a whaiva I o sia, alo le soifua manuia, Ricky Jones, talo wha Ricky, ma alo le soifua manuia, Virginia Danao, talo whalava, ia whapena fo I losa mai whea, o Sao e wha, whaftai. Talofa lava to Hans Webster, his wife and family, tuning in from Perth in Western Australia. Talofa lava malol so from via Hans, ia whapel to mai tai o Val. Talofa Val, malol so fu, whaftaile mafuta mai, watching you from Wellington, talofa. Whatalofa tu le lau mua I Wellington, ia o tātou ainga, wo me masani, ia mai se fo I o paanga tō tino le ia tō savea. Jane vainga au, tālu whalava, malolo se fo manuia, watching you from Sydney, Australia. Tālo whai. Ia lelei, polonga, tālofa, o ausange, Siosi, watching you from Melbourne, Australia. Tālo wha, tālo whalava, ia, Ricky, tuwha tātou por kalame. Ia, whapena fo I auto umalawalo ma futa mai lunga o le tātou apio fo ringa ia ma le tātou YouTube channel. O le anganga fifia ia ma ua tuu fi marie fo ia le vevesi o le tele o mafaufonga o tangata. Ina ua au mai le aso nafi. Ua tongi I fafo ele whaamsinonga ma walunga ma le tangi. Ma le tūlanga o se apili o le tangi le ala li mongi. E toi lo ilo ai ia le whai unga o le whaamsinonga lea na whaatautei e le tamaitai whaamsino. Ia Honourable Justice Talasa atoa sa anga. Lea na whaamamama iai ia mōlianga fo I lea whaasanga I le pandemia, ta auri al mari e toa, li o whaatau malama, ia whapena fo I ma le fionga ia whepulea I sua whaimata. O le tantonunga la o le fionga I le li whamasino ia Justice Rees Harrison. E lea o ngā.
mai mau le tengi. E le anoa, mai le ai se mafuanga, le ai ia se fola, e tu ai vai o le tu ai ngā mata upu whapea ma le apili lea. Lua, e le i whaatanga ina, e leo leo whapea fo i le ofisa o le lo ia sili a Samoa. Se vaenga e mawhai ai o na whai se apili whapea. A watu lai le tangata. O ia e ona le tangi i lea na au mai. Whaatonu lana lo ia, o na alu pongi sā ia leo le lo ia. E whaila le tangi. Ai o ia na au mai le mataupu. E toi apili e na ia, a o ia e ona ia le tangi. Te ala ua mai ilo, o te ngia whaatasi e tuai e le whaamsinonga, ma le li whaamasino. Le whaanoa no tele, i le le malama i au wala matu langa wha le tu la whono e momoli mai i mata au whapene. Tu sa le ua apiole e le tangata e ona ia le tangi, ma ona ia le tangi whaasanga i o. Ai mana o sue le wha masino na whaia le wha i unga e winga i ana mō lianga whaasanga i o. O maua mai le mea lea. O le mea lai tau na whaia ia. O le silingia o le ofisa o le loia sili. Male matanga luenga o leo leo. Pe whaatanga au o na whai le mea lea. Awa foi, wala na le fasili. Awa e lo le lei. Ele o to iai se ground. Ele o iai se fola. E ma whai ai o na whaatanga e whai lana a pili leo. O ia tangi, ave, whai le whai unga, a e toi alu, le na tangi e toi a pili. Te wawai. Ai mana tua le lei. Ia mana tua le lei. Lea wā oa i atu le whaabasino. Lona tūlanga whaano noa i le awala o loo ta pena ai nei whinaunga wha le tūla whono. Tu sa lawa whai mai i le whaamasino. Vai tele maramala maanga o. Tangata ia o lo ia whinauina mata upu nei. And I think the Law Society should really look into this. About the qualification of these people and the way these matters are brought to court. Toi tala noa mai ma le whaamasino. E le ai se malosi anga. O le whaamasinonga e lote ai se mata upu whapene. E le iui mai le awala o le tula whono e ta pena mai ai le whinaunga lea. Judge Reese Harrison said, quote, "There is no jurisdiction and the power to bring this matter forth to the Court of Appeal." A o I o lo wha ali mai ai. Le mea tau o le abuse of the process of the courts. Nā le wingo talalina. Mai o i o lo whaalia mai ai. Le tau mawhai e so sofa. Le malo si anga o le tula whono, ma le whaamsinonga. I le whaavale valeo le awala na mai e le mataupu le alimongi. Ia o pia lava e whai. Langa pea maana wa leo umana sao no maita lasa lauli malevaenga. Langa uma awale iai se baa e toi tia valea e le furia. Furi uma. Le lawa uma. Manatua e leo le sua ina lea. O le maliwa tu au. Mai le ai foi.
se wha mamaina o le ingo le ala limongi. E tusa mana mata upu le, ele o iai se me whapena. Ele o whapea mai a mea ua mama i le tūlanga. Langa ele o le mata upu le na suesue. Po aina o ti ai tu au. O le mata upu na suesue. O ai na whawhauina ni moli mau e whaasanga. Matua ia le ala limongi i le maliu o le tamalea. Not the actual death of this person. It was about the conspiracy to fabricate evidence to point the finger to Limongi as the main suspect or the culprit, in other words. Lei, te se sina tua ia, deli fai pule e le mali o le tamalea. Na o le susu enga o ai na whawhauina mo li mau e tua ia ai. Ia leli fai pule. Lea la wa umal whaamsinonga le na. Wa umal whaamsinonga le na. Fabrication of evidence. Lea la tātou wo. E su e loa la ma su el tangata na mariu tonu ai tu au. Lea ntou whaafonga i le vasono avatua i le vasono tenei. Lea wei moni mau. O iala na tau fie la uli le komisi po o le la tau. Tangata i o le ao e toi whai le susuenga. A lewa iai isi moni mau o mai. Tangata tonu lava na iai i le taimi na tupu ai le whaalawelawe. O na i loa lea o le toi o mai e toi su e le mata upulu nei. Mana ia fo le tonu lewa whai e la uli. Ta ofi te isi ma wha pawhala. Ia le team mua lea na tuku e wha wawina loa ma toi wha tino loa. Malo lo la titi e le tai au tofi le team foe. A new team of investigators will be summoned to the task fairly soon. So it was quite good for Lauli just to hold back and disperse the first team that they selected in the first place. We need a fresh pair of eyes. Tato te mana o mia. Mata fou, mafou fonga fou. Maseva ainga fou, ile mata upu leo leva na whaane nefu. So new witnesses and testimonies have come forth. And there's also a statement that somehow ua tilo i le tāwale. Wai loa le mea. Langa a tātou toi o i le news a leilua a mesene na whaasalawina mai i le aso lua. O le aso lua sfulu ma le wha le nao le masina o yuni i le lua afe lua sfulu lima. Tolu tausanga talu na tupu le whalawelawe lea. Whalongo i la. Na tā ua ai i le whaamsinonga le nā, i le sua ina o li mongi. E le ngata, i le tupe na tuu i le lima o Samuel, te te. O le tā vale, lea o lo fisiningia. Ai whai mai li mongi. E le isan Land Cruiser na o lan tā vale le nā lea na la vea ailo na tali, i le tā vale lea na mana o iai Samuel. Whapea o le tā vale lava le tasi, lea na la vea ai tu au, na toe la vea ai le atali i o li mongi. Ma watu ai lava le leo ma le insurance, wale i loa po fea ua o iai le nā tā vale. Na utoe tā ina a toa lava. Le tala le nao le whaamsinonga, i le aso lua sfuru ma le wha o yuni,
lua afe, lua sifuru ma le lima. O le news item na e kava ai le tae au mai le iwa i le tae au se ia tau i le tasi le auli. O le whaamsinonga o le toono le nā lea na whaanga solo nei. Ai ua suasuina loa le moli mau a le mongi. Ia, nau taunga naftu e tā atoa o whalongo o tua loa iai. O tā ua le tā vale lena tā ua e tu au. O e lena tā ua Samuel. Nā alu iai mana o e maile tā vale lena la vea i tu au. Na te wha o ngā ina. Ai whai mai. Ele ai o le tā vale nana o leo o toe la vea ai lo nā tari. E ta tau la na toe se wana o tala no le matau pulea. E ta tau la o na iai se wha mau ngā leo leo. I le taimi o lea wha la lave. A o le a le ta vale na la vea ai le atali i o limongi. A o ai le company insurance no mai a watu le ta vale mai o mai taimi ne ule o tau iai se information o na ta vale. Whea wa avi. Wa na o mai le moni maule na i le toe fisilingia o limongi. I le whana na tu i nātu i atu au o i a Samuelu. E alua i e whaatupu le whaalavelave. Tangata valeina, whana i a lauli, whapena fo i maolo. Lea la tato wō nei i toi la langa o mene i lunga. Because now, we're all the fabrication, and we're going to look at the real investigation that caused the death of Tuau. Mania. Oh. Awa lava nei pe, lalo le mataupu nei. Ia tātou tala noa ai pēr, ma whaamanatu ai pēr. Ioi. Lea lai tawana ola se suengo le tāwale lea. Oile company insurance le no mai ave le tāwale. Au whea leo. E ei se lato lipoti ma se lato whaila o le pō na tupu elfa le number plate o le tāwale. Because this car should have been forensically investigated and tested. Follow the track of where the car went to. What insurance company? Tu sisile. A tātou ua e tale pese e toi siaki. Tā silava se tala noanga male sunga le ri pule o le tātou whale tā vale. Lea, le Omega Cars. Ili semana mea aile o Italia foi mai e tele o I aule sami foi mai o aule tali avea ita mohani a e firma wale fia aile o ta utino atu ele te wailo mana o e sili lava te mahamo a e fia mawale fia aile o ita a e fia mawase manuia aile o ita letali umona mea
attention. You're everything that every man takes for granted. Paulable maya kako mole manuia. Au mai le vala au fia fia. A efia mole fia fia. Ai le o ita Fai ilo fali. O le living space o lau company if so soani ilo fale leo maota malawa. Ama na umia se pa pui pui, carport, canopy, be fa folo heat pump, fai sau dick, fa ka peta lo fale. Fab so ta imai ilo living space. Fai a 4 quotes, maul if so soani ilo finance, ele aise deposit. Vili mai lo le living space, ile o valu se lau, lima fauno, fa valu fa, o valu se lau, lima fauno, Favalufa. Mom, Dad, asia te lua pisa so oi. E fe alu so ai, Mom. E fa alu ai tato tupe. Wata le lava. Le lua misa so ai uluma. O masini poka. Ua mafu ai le vevesi o lua. Ai fa afufunga foi. Wala au nanga. Ale mapu maya. Ile o valusolau. Lua tasi. Lua. Tala no iai. Pa asole mu iai. E mawai lo o lua fia. O valuselau. Lua tasi. Lua. I love you, Mom. I love you, Dad. Ua maua le telefou mai le Auckland Zoo. O le dinosaur track. O le atoi fo'i mai le nei tau sanga. Sa hawa vali ma mata. I le matap tia o le vai taimi o dinosaurs. O la atu ngai o inga, maha le atu tangi. Pei e tue wha fo'i oe i le loa se lau miliona tau sanga taluai. E au fia le nei mataanga i lau pe paulu fali. Tala fia ngai mo le ainga a toa. Tanga iane i le aucklandzoo.co.nz. O le Samoa Realty, ua whaatutua ina i Samoa ma Amerika Samoa. Ua lata i le whaasfulu tau sanga lana au nanga. Latau te whaatawina whanua ma fale, whai alisi o fale ma pisinisi, e o i le iloiloina o tau o whanua. O le Samoa Realty, ua lava le tumai e fisosoani atuai mo oe. A e fia tali tonu, whafso ta il telefoni, o ono walulima, lua wha walu wha lua. O ono walulima, lua wha walu wha lua. Petanga iane i le samoarealty.ws. Samoa Realty, our island, your home. Hey! Oh! Tafia lele atune
In the Pacifica, New Zealand, Australia, to Samoa, Tonga, Fiji, to the Cook Islands, to Vanuatu, connecting Pacific families. With ClickX, you're secure and safe, the lowest fees, and amazing rates. Now helping home is affordable. ClickX with a K, reliable. So sign up now with ClickX. Let us help you help home when they need it. We are for the Pacifica. We are ClickX. O e tau sa ili sino fuanga le leima saonga le mu a wale tau singa ma le au tau wina o lau tama. Ua mawawa noa ila la esi ale Our Kids Early Learning Centers I au kilani saute. O le Our Kids e whaavai anga nu o le Pasifika o se si o manga e sefe mo le whanau. O lo lātou sa ili a fo ini whai aonga Pasifika mo lātou whale aonga I au kilani I saute ma Wellingtone. Mo le lesi talaina o lau tama, po se talusanga I senga luenga. Whafso tai, Our Kids, ili ovalu se lau, luono lima, whātolu fitu. Ovalu se lau, luono lima, whātolu fitu. Oso. Son, fe o kausinga iau makari ila manga iau lau ka vali fou. Aboi amu uso. Bag. O le Enterprise Motor Group man ka. Mo uso yaid kaya wangi. Lei yang whakamoe lau whainga duenga. Ai o aku rea fia o show lau ka mai lunga lau ala. Pa o koe ngā ka vale. Piki apu SUV, van. So koe ngā ka vale ha. O fet faltava. O le lima ongo fiku Great South Road man kau. Pe vile le over se lau lima o rua korfa. Enterprise Motor Group Manukau, sa ili, fili, ma ave loa lau vale. Ua maua le telefou mai le Auckland Zoo, o le dinosaur track o le atoi fo'i mai le native sanga. Sa hawa vali ma mata, I le mataptia o le vaitaimi o dinosaurs, o la atu ngai o inga, ma le atu tangi. Pei e tue wha fo'i oe I le loa se lau miliona tau sanga taluai, e au fia le nei mataanga I lau pe paul fali, tala fia ngai mo le ainga atoa. Tanga iane I le aucklandzoo.co.nz. Ta lofa Samoa. O le whapito o le Best Bargains New Zealand Winter Mega Sale ua amata I le taimi nei. O fi whātau sau telefoni fo. O lo maua le iPhone mo le Samsung lata mai. A mata mai le na o le lua lima tā laid vai aso. Ai ala se se tino fo lazy boy. I le na o le lua whātā laid vai aso. Ma wae. Wa siria ma le lua lima tau sangal tau tua a le Best Bargains. Ta tala fitu aso. Vili mai loa I le ovalu selau lua iwa toluiva. Ovalu selau lua iwa toluiva. Beta mai ana I le Facebook page a le Best Bargains. E iaia inga whapito.
In this update, Ruapehu District Council says State Highway 3 through the Awakino Gorge and State Highway 43 remain closed, and several local roads have been affected by slips. Joey Dwyer has more. Rail services between Martin and Hamilton and Whanganui and New Plymouth have also been suspended while inspections are carried out. Meanwhile, Turoa and Whakapapa ski fields are closed because of the weather and are expected to reopen once conditions improve. Tauranga Council have advised that Adams Avenue between Pilot Bay and the Monganui Road roundabout will be temporarily closed to vehicles effective immediately. The closure is a precautionary measure following slips on the mount overnight to ensure public safety while the area is at higher risk of further movement. Māori wardens are currently in place managing the closure until temporary fencing is installed later today. The closure is expected to remain in place until at least Monday, 27th of July. Geotechnical engineers are assessing the site and will provide further advice on the duration of the closure once further information becomes available. Forest owners are investing $8.1 million annually in wildfire protection. A survey commissioned by the Forest Owners Association found forestry is the sector most privately contributing to blaze preparedness. It also shows significant investment in makeshift firefighting units, where a water tank or pump is mounted on a ute. Numbers have doubled since 2023. Association Fire Committee Chair Sean McBride says they're efficient and can be deployed rapidly. Forest companies have recognised that that's a really important tool in their toolkit. Pet owners are being urged to be vigilant to further reduce risk of bird flu. While currently unlikely, the H5 strain can pass to cats and other mammals through direct contact with sick or dead birds. We have 2 detected cases of the virus on our shores. That's news. In sport, Bulldogs captain Stephen Crichton is expected to take his place against the Warriors tonight after he and his wife became parents for the first time last night. Channel 9 reports that Crichton has told the Bulldogs he has his wife's blessing to play. Kick-off is at 7:30 p.m. LeBron James will wear the colours of a 4th NBA team after agreeing to what is likely his last playing contract. The 4-time NBA champion and 4-time league MVP has signed with the Philadelphia 76ers on a 2-year deal that will extend his career to 25 seasons. His agent, Rich Paul, has told his Game Over podcast it came down to what was best for his family. The Super Rugby All-Piki final between hosts Matatu and the Blues gets underway at 4:20 p.m. That's sport. I'm Sandy Hodge. Manu file mu e wha pele pele Sa o tau sia pe alawa I a sore tele Ole lupe sa motu tasi mai I le solo Ua ole toi wha alongo I si o na olo La ulu pe o ua solo I love our felelea I leva o mao Mangai o no furu mu vala nula ava Falling on now si a ulu pe ua sola Pe se la wau si o na leo pe a olo mai Maua e whanongo se isi o tangi Pe alele mai le taimi o le taua fiafi Ua le maroa o umatai tuli matai
24 hours a day, 7 days a week. Radio Samoa streaming live on www.radiosamoa.co.nz. Falong mai, I set fire to set fire to anga, set to ia, leona na lo, vitama leanga. Tu ina nauma, ba faita anga, valia lia vale, ola nei olanga, se ale anga, ai mau mawai, ota ua ola. Alo, a meu pulea, ele me fai lava ona avesea. Awana o mai ai taua, e ota matua. E tautua na, o taingoa, na yo matua malou ainga. O lounu, e kalesia, nei a faina. Mapuno wai, ya tu ilunga e amole toi, po sautaleni, ia tau mawhai, e whaila. Ai soia ia, o leo tainga, mafuala au whasaina, ia tau mamau, te te ele fili, e e whalumaina. Alo, a meu pulea, ele me fai lava ona avesea. Awana o mai ai taua, e ota matua. E tautua na, o taingoa, na yo matua malou ainga. O lounu, e kalesia, nei a le alo, a meu pulea, ele me fai lava ona avesea. Awana o mai ai taua, e ota matua. E tautua na, o taingoa, na yo matua malou ainga. O lounu, e kalesia, nei a faina. O lounu, e kalesia, nei a faina. Ua whaale tonu lau masini mitpefu, ua le anga le mua vau. E le leonu whaatonu I le aso sa ua vanua mātou te au ina ai, lau Auckland Council Inorganic la pisi. E ona mawhaia ona toi whaao ngā tai au. E au ina mai la pisi mamafa mai lo maota. Ina ia whaaititi ai la pisi e la foina I le nufuanga o la pisi maasani. Mō lousi la fia I tu ai ngā la pisi e mawhai o na oina. Le tu tonu e te tau ona whaaputu I ai lau la pisi. Ma le awala e mawhai ai ona whaatonu ai sa wawanoa. Sa ili ane loa le Auckland Council Inorganic I lunga o le upenga te whailangi. Tamaki Turuki, All Together Auckland. Au kilani I saute, o sa ili se Samoa oe malo ai, o le Enterprise Model Group manukau o lau whale taawale wha moe moina. I tele taawale matango fie whilwhili mai ai, tele le fisosoani o lau whai ngā luenga mo oe, mo se taawale talawhia ngai, su mai I le 5 Grey South Road I nei manukau. Asias fo I le upenga te whailangi enterprisecast.co.nz, pe wala au mai I le oval selau, 5
lua tolu fa. Enterprise Motor Group Manukau, sa ili, filifili, ma ave loa lau tāwani. Ua maua le telefou mai le Auckland Zoo. O le dinosaur track o le atoi fo'i mai le nei tausanga. Sa hawa vali ma mata i le matautia o le vaitaimi o dinosaurs. O la atu ngaioinga, ma le atu tangi. Pei atu e wha fo'i oe i le loa se lau miliona tausanga taluai. E au fia le nei mataanga i lau pe paulu fali. Tala fia ngai mo le ainga atoa. Tanga iane i le aucklandzoo.co.nz. Ta lofa Samoa. O le whapito o le Best Bargains New Zealand Winter Mega Sale ua a mata i le taimi nei. O fi whātau sau telefoni fo. O lo maua le iPhone ma le Samsung lata mai. A mata mai le na o le lua lima tā lai le vai aso. Ai ala se se tino fo lazy boy. I le na o le lua whātā lai le vai aso. Ma wae. Wa siria ma le lua lima tausanga le tautua a le Best Bargains. Te tala fitu aso. Vili mai loa i le ovalu selau lua iwa tolu iwa. Ovalu selau lua iwa tolu iwa. Pe tamai ana i le Facebook page a le Best Bargains. E iaia inga whapito. The news came to Jesus, please come fast. Lazarus is sick, and without your help, he will not last. Mary and Martha watched their brother die. They waited for Jesus, he did not come, and they wondered why. The death watch was over, buried for days. Somebody said, he'll soon be here, the Lord's on his way. Martha ran to him, and they... Oh yeah! Ladies and gentlemen, this your boy Dr. Tour right here. Introducing the hottest, Mr. Richard Parker, featuring Sipso. Stop your nutu lua, stop it now. Let's go! Oh, my fa-fa-ma-lilo, ya ve ol matino, o te ala mai.
le fai ai ngā mea Kene ngā yo muku yo malanu whale kea Pesi sono kala, pelele mai nua lea Anga ia ole sasa te whaka pea Sui nge na wātu ma oe nge saukia Peko ai ma sepo, muka lo te via Ova lo fai kata, peno whakakia Ongi fo mangengia se klupu samangsia Ko anga pe e fai, le se me mawai Ala uma kolo kolo yo wa peise sawai Vai le sa wanga, whakawi lo fai ai Ma sui te na pe, ko vase ko rai Fianga sui filoi I le nei fo I au ulio le aso to nai ua lua se fulu ma le lua minute. Le ua te ai nei I le tu lai lua. Aso fo I e tā ua te le mo malolonga ia ma fa pena fo I ona tāpena pena ai mo le sapati le aso tai au. Ia ma le toe tali watu I ngā luenga I le vai aso fo ma le tāpenanga fo I mo le whanau. O ide ka penga inga le la unga le nei aso sa. O le vasuna se mawaya today, e te tangi le telefoni. A utango e tali atu, o le, e whaalou mai o la uo mamae ba le uso pele fo I whaafi fianga. O le, a fionga ia asuao Felice Mikaele, o la au mai a te au I Wellington. Whamai, le ataua, se wha mole mole. O le aso tali tonu ngai le mea lea, o tupu nei le talua na sau ia le Apple o le AI ia po le Artificial Intelligence. Ano fatuli ia. Ia, la le me o tupu, whamai ele te sila fio, ele tele o pese. Wa tango le tangata matuu I lunga o le AI. Ma ua matua sui atoa I lava le tai no pese fatasi ai. Ma le faa leo ina o upu o le pese. O fatu talo fai. Ia, na u faa longo I ai. O fatu la ia lea, o le AI, o le Artificial Intelligence App, ele lei to ele anga, ele lei le whaalongolongo fo I lea, I le swinga o le taino o musika ma mea whaili. A tango fo I o le AI, wa toso loa ma le leo le tangata. Tusala o le masini le mea le na ua toso, e leo o iai se leo se tangata ola, I le to ai ngā mawalunga le nā ua o iai. Ua peo se robot, fo lele o se wana o se masini, e whātu langa ai, e mawhai le masini lea, o na whai so se tonga fiti ma so se ai kia. Ai le ai se tangata o le mawhai o na o iai whape nā, le mawalunga tele o le mea ua toso iai e le masini. Ma le mea lea, le AI, au tau se sila fo iai. O le whale tonu o le AI, e tele ngā luenga tangata. O le a whai e le masini, ma le whaatangata lea. O le ale ai ini ngā luenga tangata. O le mea le nā e tūrai mai. AI is going to take over many, many jobs because the artificial intelligence is a danger to the living human beings in terms of having, you know, to work out. I re toi pole I le masini le no. E whai I le masini nā mea uma mga lua ngā tangata. E vave atu fo I le masini nā I loa le masini le mea le nai te mawhau iei. Malautanga leo le a whai. Na mo muala ia lea react I le masini. Ia o tau whaafonga la I upua pese ia ua uso mai le masini lea. Ele whaatangata le mea lea po le robot lea. Ua matua se atoa ma whaaleanga I nai le tātonga ngana. O le ala se talitonunga. I tupulanga tala vau ia le ape pese ia whaapea ma whaaleo ia whaapea ia upu o pese. Ia no whatu le uso ia asuao Felice Mikaele se ua mai. Telefo I tausanga o ngā lua whaatasi mai nei mea o whaafianga.
A te tala fo sana li pine. Ia wa o tu ai e whasoa le polokalame o le MC o le pō ma le aso. A whai fo isa o whawhia fianga pe te tala au te wala sa u li pine. No se pese. Au te wala uina fo i e fio mai e whaiso na sao le nā pō. Ma whape nā e lava le nei maafutanga whale uso mo le tele o tausanga. Le la ua malolo retire tu nei. Le fionga ia suao Felice Mikaele. A o le mātango fia o ana pese. Toi titi nei fo i tāi fo le ai ia le fati fo leo. O le tama Samoa. Le vi o le manu Samoa. Le ua lau vivilu ma pepese umai ia tūpulanga uma o le atunu. E o lava i tamam tina mātutua ma le whanau laiti. Toi titi nei fo i tango i fo le setanga. O le mea la leo te fatuai. O tau ia e fia e la upese a isi tangata i lunga o le AI. Tango oe la uau pese i lunga o le AI. Awa e te fia pule fua i pese a lisi tangata. Mai le o fia i ai. E tuu i lunga. E tuu e oe i lunga e mawai lau tupe. Ai le mawai se tupe. Ale tangata e o na ia le pese. Ia ma whanua noa i leo le lotu. Pea o mai ia le whaleo ina o upu ua matua i se lava. Tu titi apalau vale i mastangata. Ia. Ia le ala na leo na whai atu. Ai ua whaingatau na control le me le te mile nei. Ia o le alofa le na ia tātou whanau. O le a tā ina se atua ia le whaleo ina o le na upu. Ona mafua mai le masini ma le app le po le artificial intelligence. Mantua voila. It's just an app and you can't perform. No AI can perform live. E te fiu e su e. Ia ni whaili ia o mai lunga e tangata nei o mai e tā sa o mai la ia le pese i le skaili lea ua pu e ia le AI. So this is just a song. And perhaps they can perform some videos. Of course they can. But having them play on stage at a live performance, it is impossible. Ele mawhai ona lātou o mai whai. Lala na ele no whai atu. Ai mai se ia tangata ia e fia e tuu i lunga pese e o mix i le AI o na tangofi lea ma tuu i lunga. Please post your own songs. Don't post somebody else's songs into AI because one, the owner, the original writer, composer and singer, performer, does not get any money from it. A o ela leo e tangofai. Ilo se mele le, o le ngaoi ma le whao mele na. Wai le whaangoi le tangata e ona ia le pese. A lea le tango tuu i le app o le AI. Ona e tango le post. Whapea o oe. Lea na whaia le ngā yo inga lea. Ma mawai au viewers ma tangata whalongo longo ma tangata mai mua. Ai le tala whea ngai. Ia. Pa talo whatu the Aquarius. Tai telefo ia. The Aquarius la tō ia. Ma lon sai whamanwia. The Aquarius, you have a Master Sony watching you from North Liberty in Iowa, the United States. Talo for lava. Ricky Jones, talo for my brother. Yeah, for I tell you, tangata I wala au mai se ufi ma se fa mole. Pe ia wala I se ufi o I le faletua ia Alavine. Tatou Taro market in nai o Tara. E wantua nau e tatou space na le market le na. Na ula tu le vasu na se mavatu nei mai na la pepa ulu tau. Ka ele matango fi. Ai sa wo I markama. O le ulu tunu. Yo le aveloro o umana tunu mai Samoa. Ai sa langi ma afifi mai I le lautalo ma le laufai. E sa ua ia mawhatu o le ulu tot. Pa wala lau me whai. Au mai
tuulo I tono le microwave, 12 to 15 minutes na vaili e mai fafo. Wa o mana vese na foi. Ai tango la o e fai lau pepe. Lau pepe lana. O le afa o le meo le apa pepe. Sa ai tono le ulo. Sa ai ma le afa o le cream fo le. Ona e tango lo le fa puna. Puna malia le nā pe wa ai le pepe e fo le tatou ma sana fai Samoa. Ia ta tala lo ma le ulu. Oka. Ia le nā. Ile koe fai aku ia ki. Matua beautiful peia o le ulu fatua mai. Ona ave ese mai lunga o le umu. Ia ma matalo ona fofo e fo le alai a usa I fo ale kama. Ai sa ulu tunu I nā le whaletua ia ala vine ma le tātou taro market le nā tafutafo le whale ia le mele e o kouia e masango e ka momo e mamoile mo solfangua le TAP. Ia. Ai mana la le tu le nā nā o ia atoa le tātou taro market. Ma o le tātou ulu o le tātou pepa esi. A luna ngai mai sau pepa esi vo le fai se suesi. E mata utia lava mea ia wa o loa fou ia wa mai Samoa whaftai atu le sunga ya sua tānielu. Whaftai lau fionga sua ma pua le tuian le nā whanua ai mai se whai lau whalitua ia le vine ma le au whainga luenga. Wa tutu whatasi ala le tātou Tara Market whatasi ma le whale ia ma le whale whaitu ngā maile mtu ngā solwhanua. Ion. O le sina watu e alue whaatau mai se talo I nā alwaku I le Tara Market e la tua whe mua I le mele whaiku ngā solwhangua ma kau ngā maile. Uma lola I le nā wale alu lola I wafo wa ai uma e solwhangua ai e maile. Ai e masingi ngā wai ma masingi omi konguinga. Ia, sau lolo I lopo le ale mea la whai. A wafo I lewa oki uma I wa folo le masingi ai e maile ma solwhangua I le tupe lena sau I anu Tara Market e whai le e whatau to na I mō tai au. Le la o whai atu mua atu. Awhe mua le Tara Market. Whatau to nai. O nai au tafa I le whale ia. Ma le whale povi. Whatau ai alua I loa I tono le. Wa secure lau to nai. Al mele angala leo le ai o kou a inga kakao. Ue mua ngai o le whale kauwhekuri e ia maile ma solwhangua le TAP. Ai ke le awhe mua I le Tara Market. Anu mua vai ala vine na e ilo ila ia le. Na ua leilau whasoa. Ia. Whaftai atu I le whaletua I ala vine ia malana fu ia uonanga. Ana I o le talo. Ia. O le tātou ulu tau. O le tātou ulu uatunu. O le tātou ulu mata fo le mwhai na ave le whale saka whale lei. Ia, ai maise o le tātou pepa esi le nā. Ia, ma le mātango fie o tau mawha e au mai Samoa. Mau e nā Tara Market o Tara, whaftai atu le au nanga. Le sunga le a taua ma le lato fo I vaenga I tua I le Silly Eco Farm. Fast Full Wono. Numero Fast Full Wono Hubbill Road. E lua a fale vai ma le tātou ofisa nei. Ia, watu le wha malo, sunga le a taua ma le whaletua ma lo tau ainga. Ia na fo e mau e nā masalo, o te loe mau a se ufi. I le mai aso fau, ai tele le popo, sau o ale popo fo le a kongi e o e ngaulu kapu vai. Popo e I wavalua ma tatau. Ia, mane le latu tamu, kai au whako afisi le ila, ka mu ma whaifa le ia, sau whaalifu le aso tai au, whafta iatu le anga le. Ia, olo maua le tātou koko Samoa ina. Koko rapu poko voi le vapea. Ia kongi e o ke mole. Ia ai fatula utala. Ile whainga fau, this is the first time this has been put into a package and it's very professional. And this goes for
all the other non-Samoan speakers on our program. Share this Koko Samoa with your friends and your non-Samoan friends all over the world. Vapena fo ya o touye tuila ma oi ya vo tuila ma manu oi vapea fo ila Australia Hawaii. Va ai. Nenga lava tangata matuata mai le whainga le mene. Sunga ia whingota Andrew Booth. Yeah, no mai. Leu kala. See, open up. Pull out a sash. And there's actually 10 of them inside here. It's beautiful. E mangongi sa mo le koko. Ia e te leto e fiu ke lua kuli male o ngā koko vo le kongi kongu malo a kau vo ilo lure pa ka e mana tua a umi vo na tu le koko pe i vo le wa o lenga ia al kamale tongi ton pe al fainga la ui puti save ale lua minute te baba tu matua to le kama e lua au ipuki e mawale le pepa koko le a vaile le mali o le me man tua fo tata wi fi la mu ma fa ka vale pen koko kongolo la umolo ku va tu fa fo mai o malola na mixa a we fi ice pen koko ona e tangolola ia le tatala ma sai le sai le ia le pepa le lu uma e ton ia nga e lamu e le pen koko a ke wa e lawa e lamu fa le pen koko there you go ale koko master la na e te vala au ai le ai alu lunga le la to website tu pengta fa langi www.cocomaster.com it's at the back here. Le master vole le MASTER le ai le master MASTA.com www.cocomaster.com ya porque lo foi o walue mas se kako foi mas kako I puki ale le na mala ule ya taua ele o lua tasi lua I fa fitu iva lua fitu so koko teimi ale nei o kamale yo manga ya nei tatou fale o loa na ile tatou vai o loa o ina I anga ia ne talo fai au fa funga mai ia le fionga ia Samoa ia fa pe fo I le faltua ia les o le pulenga le mala finga benga ale tatou o tatou fale le na o le convention center le Manhattan ia le o tapu vai tasi I le tile o me fai le tunu fai poi ponga so nga tupe o le usui o le fono mo le tu o le malo ia o aso fanau ia vafta ia tu fo le na o nanga ma le na tua ale Manhattan Convention Center po le tui sa mau vafta ia tu fo I la tu o nanga e molta tu koko nga I le tui sa mau takeaway and barbecue Avondale au le si lai tuot o lo iei ma le tatou vai le na o lo iei le Avondale Market fruit market so vai a fea de o I le tatou market I Sfultolu Lappington Road I na Utara na fionga le saoli I Atuala Tawa Taupa Utino ma le faltua I Apeka o le tatou lua I market I ale na I le valu tausanga ua tuana I atu la lava e alu lava I le solo ale to tele ngata fata ia tu lo fiong tuala bal faltu ia peka ia mesefo I le tatou ainga ia fata lo fatu io ile fale ta vale o lo fai ai ale vanga ma le ta faunga fo ia auso ia mo to uma I ina ile sful ma le tolu Lappington Road I Ottawa talo fatu le si tatou marketi le fale lo tele le tasi market I tonu o taulanga fatau I mangele ya na foi lo yai I le tatou vai le ola male
to fide ia nive malia male a fine a marita los fumale lua Templeton Place i Glendon i Manurewa. Anga ilo matatou i oile tūlangi sifo o nalna i tatou vaila Grand Market Tasi Triangle Road i Massey. Maua le tatou vai fatasi ai. Ma le tatou tok. The top of the line, Coco Master. Ava i le mea le ina o me mita le mea le. O le iai i. O le fua o le malo o Samoa. Meaning, it is a product of the independent state and the country of Samoa. Very nicely done. Beautiful. So, e alwala Coco Master ma avaku ai, the pride of Samoa and the smell of Samoa. Beautiful. E o fi kamelo di fi Coco mai foi la Coco. Whakausko Coco. La so Coco wala uli a tau se o lua tasi, lua iwa wha, fitu iwa, lua fitu. JS se yuri ali, alo le se fumaduia, whaftai le mafuta mai, o ulu laupau, talo falava malo le se fumaduia, tufal tatu por kalame na ya mofo ile ava noe atai. Sa uta ua se teimi wa sola, masalo po le si lua mai aso. Ia, ona tatu fa mawai lea, telefo ni te usanga o whaia le tautua, ia, ele ngate nei ala leo, isi fo ala leo, e tele sa tautua ele tele o tausanga. Ia, ele mawhai ana osi, nioe, o le Radio Samoa, lava ia ma Samoa Multimedia Group, o le ainga na tātou whawaine le tele o tausanga, o i fo i sa ala tua ile tautua ma le au nanga, wa iei fo isi, au nanga ma isi, ngā luenga o totofi ai. Ia ai le mawhai e lava o na tu ua ai le nganga fifia sa au auna ma tautu atu ma le nganga fifia ma le nganga whaftai i le mamalu o le atunu. E te le misi a awa o le ai wa ai i si fo ia tātou polokalame i lunga o penga ta whailangi. Ia o i nā fo i tātou te whale uma iai e te mau ai le ata ma e malamalama le le iai. Ia e awa o fea nga i eile i atau savea, e a nga i umafo i ai ia le mai mboa le atunu, uma le muli ta ia le atunu. Le anga e tā ua, le malama manino le lei i savali. Ia, o ni i sifo ia au nanga tā ua fo i o le a whaatino, ia awa lava le mamalu o le atunu. Oi le o afi, whaamaile talo whalava, watching you, Seville, from Rolston. Yeah, my lolil sefua, but we'll let you know. Yeah, let you langata ualena. Yeah, ole a vea foi. Ma fa lau tele tu foi ia le tato maketi ma tangata fa longo ma tap tapua i mai. And I think it's even going to be much bigger audience and a better stage of performance in terms of le tele o tātou mta upo le am whai o na tala noina. Ea au tele e sola ma, a tia i utou. Timu e noka malol so i fobadria, patolo, fingota, talofa lava malol so i fobadria, watching you from Membrane, Victoria. I'm sure patolo fingota has something to do with Coco Master Walto o le uso e fingota. Daniel, mai le fio anga fale apuna. Ia. Oi na fusa mato wolai. I le tau amatali o le kalesiam a Yesu Keriso la pa iwa sunga tai. Stamai Palanesia i lunga o le awala. O i lunga o le matawhanga. Anga ia ne a wai kolosi o le matangofi o matawhanga o le fu inu o fale apuna. Watu o na taulangi. Le to o le fua. Talinga mo yo. Ia. E al watu ai la le matango fie le na le matawhanga o ne onde e tau lava le pitonu o e tau matautu. A lava o iaile le isi hotel and bar e tau o le the wine e po le waina. O ka se au le le. Sa wafe iaile
le vātu nei po ua masina lena se ma vātu nei. No walu e foi nā te eva i piula. Ai mātou whetau i ei ma le toa tele o le solo o whai whe au o le kalesia me tutisi o le kolisi whai whe au i piula. Ia ma whai e a mātou tala. Whatalo whatu, o le si uso sa mātou ta alonga whai pele mai nā i whale apuna. O le uso i a si lilo fi ngota. A whai o whawangwhonga mai si lilo fi ngota po wheo iai ma sorona si ona to lua ma si ana whana. Whatalo whatu le i a taua sa vea i a te oe le uso. Ia mwelo malos. Whatalo whalitina i a telesia. Ia malau wali, ia malau tau ainga. I nā i whanga poroa. To e sfulmar whami lute o Natale o le tu la. E tolu. O nisi o mata upu sa ave ila u mafau fauma o ma whaanoa noa o ma tua i o ma ofai. Sa o pese atua i le vai asu da se i bavai atu nei. Ina ua mai o le whainga palota, le filifilinga sa whatalua. Ma na to tele ai, the majority voted to ia pai le toa for Tongi back to Parliament as their representative and member of Parliament of the Constitution of Safatalua. Mana tua mai o tau pēr whawhonga Samoa i meo mea whawhau e ta ngata loto leanga ma le loto ele e lea. Sau tau whawhonga sau noa le sunga tulepa. E le eise sui o le chapipi e alwa i nā. Aia, na whaatu mai sui e tutu tei tō tasi e tō alua. Ia le aia tawa la tau te iloa le lei. E le ai nisi e whawheto a ia tu ia i. Awa o le mea fo le nā ua tupu. Ua su e ngata ni tangata. E tā momo e lalo le fua. Ma le wha malu o le HRPP. Aisea. Ua onge tō whaa. Mo musu foi tangata e o e tā momo e mata wai o lātou ingoa le mea le nā. Ai, silsile le tonga fiti na whai. Mo le aini sui o le chapipi. Ai o a mai sui tū taito tasi e tō lua. Nāl mea leino whai atu. Pea i se ana mai le tō lua lea. Wātu taulangi o le ua whapea foi le fionga le tō le fua o le whaurulunga foi o le whaurunga tanifa. Ma le ai. Le anga fo ina au mai i lunga e lato propaganda media. O lato uma ia e langolango ina. Ia whaasa launga ma o penga ta whailangi lau vaina. A mai whaatala no mai ai. Simply can tell that these were HRPP independent candidates. Why were you so scared and adamant to come forth and say these are two reps and candidates running under the umbrella and the flagship of HRPP. Nana whatala no mea tasi ala o mate, wa ai le tonga fiti le anga ua whai. Lesi mea na mautu wai la o mau. Lewa o mātu, sa o whatala no ina ia le whionga le tama le whale atu ia. Le ai se soli tu la fono, as far as he's concerned, he had no organizing committee. Le ai se soli tu la fono, le ai fo sana komiti na whaia, le ai se teimina ia tu o tuai se tā la, pe lua tā la. Po le a lava se tuai ngā tupe, e o lava se tau mawhapo se whangu vai, tau nuu ma landi o. Ia le whamoe moe o le ainga fast. Lato roadshow, le se me ai. Le se la fol whaiwhea. Le ni la fol la unga. Le ni vai inu. Mani whangu vai. Se tātou tilo la ma mata mata. Ma tau muli po o a moni mau ia wa whawhau mai fo. Ioi. A la fo le mea leo ane i whaalawelawe leo ni o lātou sui. Ai se a ea tu le pa. Au tau ane tō tolu le whai le whai ungo mene. A wātou toe pāua ia o sui whai pule o le chapipi le ia nei tu le epa, fontoe ia wapena fo le mo.
Alf meu o tō. Whalawe lawe ai i le mata upo le i tū malo. Nāle mea o tō oso whalawa ai pe o tō oso whalawa fo i le mata upu a whale alili la tau ia. Se o tō walo whaia. Se tausi le file mu a wā le nofo le lei o le i tū malo. Aia. I le mawhai lava. E na sao no le lei atu le e pai lana whaatalanuanga ma le lato propaganda media. Nau li e o whaososo tu le epa o na whaali i lole o tu le epa toi a palau vale mo i le atunu. Ia, o le mea le nā whai. Whamai. Ia, a kaunga sū. Ia, matua whaaloto tele mai matu lei mai e tu le epa. Ia alu le ua po o tole fua e avel su. Whai mai langa watu se na 10 miliona a sa fata. Watu ulava sa i whaala talata i le teimi o whainga panota. Ia whaafonga mai la, le lau tali sa o tu lava le bea lea a o le i o i le whainga panota. Oi a o le i o i le teimi o le whaamsinonga. O le mai maunga o le tau teimi. Tala sa o le tala le na. A wā, ele i whaia e se loto o le komisina o whainga palota, malana a ofisa, malana tu o whainga luenga. Ele i whaia i se loto o tuia. Ele i whaia i se loto o le sunga ia fui mau si manu. Mo mai ma le pele, mo pele fu ia te au pesi usu. O le CEO le na o le matanga luenga. There was no collaboration between the three organizations. One, the commissioner of the electoral. Second, Tuya and his committee. And thirdly, the committee that were assigned. O le sisi o manga. Le te to ifono ai ele to whai a fui si manu, mau si manu. There was no collaboration. Va whaapea mai a mea o oi o le aso le la tu ultato tupse tu whaile. Nothing whatsoever. A whai ele eise komiti. O lona winga lei fo ilan tangata. E eise so tanga ia tuia. Na o e tufa ni tupe ma ao mani tanga tupe po an tulang whapena. Le aini tanga, le aini ngā yoinga, le aini whaupunga mani upu whapea mana tua mai le palota, au re ngalo le palota po lea. O lau assessment le na, my analysis of that petition, according to my conversation and when I interviewed Tuya 3 weeks ago before the election and the by-election of Safata 2, second. Le mea le nā leo te matua i o ofo ai. Paenga lona lua. O te ofo fo i au i le tō wha lele le leua. Mā fau babanatu malalango i o i la tangata. E te le tamo i lalo la tau fu au le pāti e le HRPP. A lea ua tau anau mai oe. O lau whau tanga e tuila epa ma le HRPP e oe ave le tangi. O whea e la lango iai, ma le lifa iai le whau tanga le leua. Ia langa o e lava lao le HRPP. Le whela au tō wō e whai le whingalo o tu le epa ma le HRPP. Ai whātua nai lau tau i tū malo mau tau tangata ma lau tau tofi lea. Ua whātua lai. Lau mai fofo i lea. Tali e le whainga le vaenga whau whai. Ai tū sa meme le tofi o lau tau i tū malo. Au te matua i o uafo. Ala o tala sa o le tala le nā. O se tangata matua i sili o na mau lo lo.
Nona mafau malana whaato whala inga pe a whai. O le a wha mua. Se vaenga whao whai e whatutua na i ai. Le tō wha. A le nuu ma le lato tofi o le ua mai a. O na tofi. Ma tanga loa li matusi i ai. Majority. Yeah. E te tonu le mea lea o te talanoa antuai. Now, the shifting of responsibility and the appropriateness of what to do for a specific political party and the best interest of your own constituency and your own people. Where do you draw the line? Tau te le no nofo mali chapipi I petesa. E te alala ma e awhio I te tonu o ele ele. O le awhio anga ma le I tu malo. O le a inga malosi. Ma whaafsanga I mata I aso uma ma teimi uma. La tātou toi ofo e toi toso le mata upo le tātou I tu malo. Sa whatalua vai atu sa tu mafono ma le a inga malos. Whaal ngā tangifa whapel ma malu lo tō whaal tot. Ai maise. Le malu le ala taua. Ma tau langi o malai whaitau lia o Samoa. A wāsi ulepa ma tonga mau. Tau lau niu ma le I tangata. Ma tapa au tausi o le tu malo. Wheo iai lau tau tō whā. Au te matua I o uofo. Le tapo I ngā whaiwhe au nale male e kale sia. E au tōsi sila la iai Samoa le mele o te whātua nei. These are dirty politics and tactics like this is to delay and deny. Toso le mata upu. Whatatali tangata. Toso ai pēr. Sei tila iai. Ia toa. Awane mi noi se mea manui ai tangata. Tangata oi. Tangata le tu malo. Maua lau tau tofi, maua lau tau tupe. Toi wha wau le tu whaino le tau tupe. Mo isi tau sanga I luma ma luma atu. Talo whai. Talo whai ile tō whā I nā papau. O I, e whetu na I muni au. Ina ia mapo le tō whā ale I tū malo. Ale mea le la whai. Te ala toi mori tū lava e tangato le tū malo. Ia le tū malo ina ia tō I lalo popo. Mata ngā I o ia mea ua whai. I lau tali tununga le nā. Ala foi le nai le mo foi ai ona fa ngalo ina ia tau. Le taimi na tula I mai ai fa fita uli fa penei lo wainga le tai ya le atau ma le atau. Na le tala na fai atu. Manu le tofi o le tato I tu malo ma le ainga le tai ma le fale manono. Manu. Awana ia vanea fa fetai atu. Le atau laki. Yo, sa ia tau fiofi. Ai wa tau ane ai le whautanga le I ataua. I le tala noa atua leisi le I ataua e afe ma afe maila le tātou vāpama. Ai wa tau ane ai le whautanga. Ao se manatu na whaa lea atu I le matangi. Tautua nā le tofi o le ua se ei. O le fofonga o le fono. Wa lafo I ngā tai I ele pa ia na tō ai le pule a nā whanua. Ai sunui le ala fale wa tau nuu le kalesia. I fale mautu wangiang. Pauna o le whalu penga o te e pele lo loto o lo tātou ai.
whawhetai na fō ala mea i le vāo suafa. Wai tā alo tama le uso e whapena fo i tua i sa whata, mala inga manos. Ala au tō sila fo i ai le whitoso ina le la whai, whitongi ai, wha soi o tua oi toso wha pautolo loi, toa ati nae, whita ngai le mea la whai, whitui ai, le aise ngā lue whatas, le ua, lau na fōa le nale, to le fōa lo wawa le nale i tonu al whono whawai, o mai tātou ngā lue whatas, aua, ne e tātou o mai le fili ma le ti Apollo i tua e ta lepe ai lo tātou tō malo. Talo whai, e atu ia, au te tatalo a wao le iai le taimi. E mawhai ai o na toe, te whā le tauala, e le ftelenga ia le ua ma tole fō manisi o lo i tua o le mea le nei. Tipi motu ase le i tapipi ma le lato wai ava lea mai fua i le mea le i tu malo. E mana o ai ina ia whaamali e ina mana onga o le vaenga whaupwhai ai whaafewhea lo tātou i tu malo ma o tātou tangata o tātou nei e whaia le tonu. Ele whaia mai ele i tapipi, ma tu le epa le tonu o le tumalo le nei. Ma so se tumalo. Ala no o ili tata le mele nei. O le whai so. Mata ngā. Nā le wha ita tangata ai pau leo se leo. E mamori atu ai. Ina ia ulu mo tā whalau i le ngona o tangata. Shea atu i tangata. Shea atu i tangata. O i nā e mau ai le anganga o le li. Le anganga pa ia le nai musui e tātou. Tau sile file mū. Te au le ano fua i ai. Whai sao i le tala. Tau te lea o ia le leitu malo le nei, ma le tō whā leitu malo le nei. O i tonu ale na o wātua i le mata upu fo i lea. I le teu wina o tu la fono o whainga pālota lua awhis fumaleiva. O i e tatau o le tuu awa noa ai le whaamsinonga i le tō whā. Ma le pūlenga ma malu ali i me whai pūle po le ale lātou tō whā. Tā awhi mai nā le whaamsinonga. Hold it. Hold your horse. Se i liu le tō whā. Ale a inga. Yasi sila ye. Satu no mafono le ainga malos. O le ainga. Ale la mai le vainga fa. Foi telepe le tō ainga. Le tātou ainga. Si sila lai. O i tonu a le na o vātu ai le mata upu le na. O nisi o teu ngai te tau. O na whaia ile. Vaenga lea o tu la fono whainga panoto. Lea la wa avele tak. Tā pena mai le whaamisinonga lau mai le aso e whai ai. O lo iai masele ia i le vā lea. O lea. Wa poto le i tu malo i futi afu e tas. Poto si ulepa poto i oi tonga mau. O i e lau li liu ai masa saa ai le tō whā mapo le tu malo. Ma whaulu runga le tu malo. O i fo i e fo ala mea ai le matau. O mai ai i te isa mea le whamsinonga e toi whai i ai. Le wa whai le tō whā le nu. E nau ina ia whaafile mū ma maua le whare whani o le nu. E le whaia mai e le whaamsinonga se tonu o le tofi o le tumalo le nei. Ia, o se tala atu le nā. Ma malu o le tumalo sa whata. O tātou loa le i unga o mea nei. Na tupu mua, na tupu ia whale alili. Tupu fo i o i whasale leanga.
tupu e tele mea sa tupu ai i tō malo. Ai tātou wa o ia tausi le file mo e au noa ma le tātou la lango. O le ala tō me mō mai o. E tufa mai le chapipi se tupe mo o tō. Nai lo le mea le tufa. Le meri ma le susu le tafe i safata. Pa talo fatu le sunga John e tuale alo le sifu mnuia. Afi fa maile le mutau vole talo fa lava. Ia fa pe fo i Toto SK Tom. Alo le sifu mnuia. Ia alenga te la to te le lavo tau o le fa to a o mai. Tui mea fua talo fa lava ma alo le sifu Fili mele lei, tonise nona, malole se fumunria. E fe mai. E vevesi i le poloketi ai le i tupu mua mua. O se mea fau, o le whainga malo fau, o tula i mai nei. O ave tupe tele i tua i tu malo e pule ai latou i latou poloketi. Pule latou i le mea fai. Se tala whaasolopito lea i Samoa for the first time in history. Sao lei, oi. Ea, alofa mai le tua vai lua tusa so tātou manuia. After yatu le nei vai yaso a toa sa tātou lau lua fisina wha iai. E le nganga ifo whaiva, tāua lunga. Ea, o le toi ava o le asa fua mo leo le auona. Ai anga le nei le tua. Tāwhi mamala foi. Ni whai ngā malanga, o loo fau ai le atunu. Ia, awane ia whea e se tua o le ala. Awa fo ine ngalo ia o lau vai o le ola. Awa fo ine ngalo ia te oe e te mawhana whana. I lau pepa o le koko master. Ia. Ia, ia tele lavalu tātou tunu, ia fo i le upu fola le tua i le aso atai au, ia tau le ainga sa le vi, mau tau whaiva pa ia, ia mana le upu fola le tua. Manuia fo ina i utu whale tua, na o le ngaloa, na o le au whaife au, ai ngalo ia whale tua, tā ua tele whale tua o whaife au. Ia, o la tau te lango sua, o le papatua le nā, e lango atu iai, ia le whaife au, matua atu iai. O le lātou whautuanga, e manuia ai le ngaruenga. Le lātou whautuanga fōi, e masofa, sofa ai le ngaruenga. Ea! Ai le due mai o ulo le zia wadi iri. O tau e lunga le tātou apia fōringa. Whaaftui tele lava, ia lau tau la lango mai, ia, pe foi le uso ia sefo matiu, o utai le solo, Elisara, talfa lava, ia pe foi al tamaitai, Lily Ulberg, talfa Lily Ulberg, watching you from American Samoa, ia, o tātou ainga malava i tutuila manua, ia, ma Amerika Samoa, lofa te le atu, mo oele te maitai. Lily Ulberg, ia whapea fōi i Alan Waller, lea vai. Au i talo whai Alan Waller. Ia whatalo whatu fōi i le uso i a taweu veu, Rex. Ma lo lava le soi fōmanuia. Ia alo whatele atu mo lua, ia whapea fōi with JUL and Waller, can you text Uncle 021-294-7927? I want to call and talk to your dad later on. Sula Nonga Talufalava, watching you from where? Yeah, Talufalava, Faftaile Mafuta Mai. Yeah, Ricky Jones. Yeah, Malo, Faftaile Mafuta Mai. Oh, Sula, watching you from Hawaii. Aloha to all our friends and families in Hawaii. Yes, Aulile Yarik, Mayo Palafu Ma
ma la pisi mea na tangata nai whai mai. Man tua le lei le tala leo te watu. E le tei moe le fili ma le ti Apollo i le lai tū langa. Nā tau te le otoi uina se paua ma se malu si anga wha aporo kiki. Lei fo i se paua ma se malu si anga la tau te whai ai ni tonu e winga i tupe ane malo. And it makes them so crazy because they're not in that circle anymore of those that make decisions for the Samoan people and for the Samoan government. That's why these people are so crazy. You know, because of their no more involvement in making decisions. Wa fiu e fe e le masi si whalongo mai, le fo a matanti ngataling o tangata e whalongo so ye. Wa le wa uina ia le tunu. So le, sa o le me le tal no mai sa le fa, ia sa vea. O mea la wani ila e whai o le feita i le aio se lato o mea e toi maua. Ia whai kai pea, le se kou mea koe maua, ai ave uma mea mātangata. O le atunu, whaasa fua i ai wha manuanga, ona utou whi i pea la ia le i wha pea nā. Aia, ua mā lepe, ua mā sofa. Ia le nā, manuia tele le tātou tunu, Maria Stowers, J.S. se Yulia Li'i, whaafitai le mafuta mai, ia, kele aka ko ori, sunga a Samuelu, Wati, Talofu Lava, ia mautou umalava. Lunga le tātou Facebook page, ma le tātou YouTube channel. Tātou wa su ele pese ale ia tau savea. E whamanuia atu ai i a te oe, i le nei awa uli, ua tāua lunga atu ai ia ma le TANOA AVA, i le nei aso na. Ia tele le tātou tunu, tātou whiloa i le asonga fua o lo o mua nei. I leave you with one of my songs, Nofoto Tasi, and Iamanuia Tele. God bless, lofa mo oe, soifua. O le atou savea le rua i aliki se Yuli, Al Harrington, Muritalo, Tumanu Vau Lavea. Oh no, foto atasi, mafau ngai, wasau tulasi, lelo fai, mo oe wapei o se mai. Awele lai, se iangi mai, si o leo e tafia falo iai, la upelea. O fea o e ai Lalulangi pua o amale manunu Wa sola le la fasu